Darani Kailabari phaijak, chwng vlog video khai tongo. Side rwdi side. Gani monai omo. Koina kwtal no naigana. O nogo si. O nogo si. Sini bai losong tala kene phaimani. Iro ya koina kwtal tei kaisa nogo thangwi naigana. I nogo no. I nogo phone naigana tale. Hinom de. Photo bukhna basini. Ha? Basini photo bukha. Bujak ya. Photo song kete taram bunai. Photo song kete taram bunai. Bunai tete bu. Bolte sanu bai tisaliya da. Tisaliya. Acha tisaya. Sino ajam si. Ang ani mobile tong man sing. Bono ki BF habijak, ema ani bai song. Bai ni bai ta. Ki phone khlai naka? Eh, video khlai. Oi, photo. Are nang bang tala. Ani roi theka. Imi ki YouTuber, sini YouTube malik, songke boni lebar rak suge, YouTube vlog video khayo. Norok jotono sinibai na, jotono sinibai na bono, norok jotono sinibai na, like, subscribe rok kisa khaite norok. Like tei share khe ta pokdi, comment rok bo khai norok. Boni bai kisa, norok sinibai na, kaham gana thai na diuka. Sinibai na. Hare, hare. Hare, hare. Tamo khanani pandal phai thangwi tongo. Borok bo bangmani iro. Chwng kisa yang thang phainai. Side, side, side. Side, side. Tamo kisa side ra. Chwng yang khanani, khana je yang maisa nai bising phaijak. Yang kaya suni rok. Nani ma hwnwi sanai? Man nana ko. Yang khe maisa o tahuna ang maisa o nok bising hapdiya. Imo khe nana. Eh, Bijoy. Yang khe chini team rok aswk paijak. Yang khe ogo chini basi song yango. Kora. Khana pana, khana pana basi gorom tak bising habo. He, nung kok, nung kok. So, sai sai khayo. Chwng Darani Kailabari phaijak. Haiphano decorator bo hwnkhe ang chini borok rok. Yang khe mai chanai jaga. Borok mai chanai aswk bwjak chwng khe imo bwchanai. Imo khe basoi, imo khe dara. Imo khe kaki. Samno aswk bo jotono kanai ta. Yang borok jom di tongo. Yang mai chanani, mai chanani borok tong hapjak. Bini mai chanai jaga. Yang khe maimrok songo. Yang khe maimrok songo.